Vale, sí, que el año pasado me quemé. Venga, que empezamos. A ver, ¿eso de ir a preparar? Es que este año está en la cárcel. Esta no tiene. No, no, que no tiene ni eso. ¿Quieres grabar desde aquí? ¿Quieres grabar más? ¿Eh? ¿Dónde pasa? Si tienes una gorda, te dejo. Cuidado que te caiga el dedo. Va, mira, mira, nada más. Bueno, ya. ¿Estás grabando? ¿A dónde se está? No, a él, de la fe madrileña, vivo reflejo, que tres sombras y nubes lucientes asoman. Allá, en un rinconcito del Madrid viejo, tiene su altar la Virgen de la Paloma. Aunque apartada y triste la estrecha, no asusta a quien en su Virgen busca consuelo, que así son los caminos que desde el valle, entre zarzas y espinas, suben al cielo. La imagen es tan bella como sencilla. El templo es pequeñito, pobre y austero, y allí la fe cristiana radiante brilla, y allí cabe el cariño de un pueblo entero. La artística talla la que se adora, ni la rica diadema de luz brillante, una madre divina que sufre y llora. Con la copia de un lienzo tiene bastante, nunca busca que por rica se la venere, que la Virgen huye de las riquezas. Cuanto más pobrecita, más se la quiere. Cuanto más humilde, más se la reza. A ofrecerle sus cruces va allí el soldado a que bendiga el premio de sus hazañas. Y allí implora a las madres su amor sagrado, presentándola al hijo de sus entrañas. Allí no existen clases, rangos ni cunas, y van con las duquesas, las menestrales, con el hijo en los brazos, todas son una. A los pies de la Virgen, todas iguales. Jamás niega al que sufre, sin flujo raro. Su imagen es del alma, divino espejo. Por eso la gente busca su amparo. Allí, en un rinconcito del Madrid viejo, dicen que obra milagros, y obrarlos puede, que el amor a sus ojos piadosos asoma. Todo lo que la pido, me lo concede. Y es mi Virgen, la Virgen de la Paloma. ¡Viva! Y bendita tú eres.
estrellas, eres madre la rusa más bella. A ver si me hace caso.